Егор Борисов Новосибирскайдааҕы аграрнай университет бочуоттаах докторынан талылынна. Диплому туттарыы уонна бочуоттаах аат иҥэрии Россия наукатын күнүгэр анаммыт университет үгэс буолбут тэрээһинин иитинэн ыытылынна. Манна биллэрбиттэринэн, үрдүк үөрэх кыһатын 80 сыллаах историятыгар республика Ил Дархана Россияттан үһүс киһинэн бочуоттаах докторынан буолла. Эрдэ бу ааты үлэ геройа Юрий Бугаков уонна Россия тыатын хаһаайыстыбатын урукку миниистирэ билигин Воронеж уобалаһын губернаторынан үлэлии олорор Алексей Гордеев ылбыттара. Итини сэргэ Новосибирскайдааҕы университет тыкыттан норуоттар кырдыларынааҕы сибээһи уруккуттан тута Берлин Гумбольскай университетын икки профессора үрдүк статуһу сүгэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһа наука эйгэтигэр бэрт үгүс ситиһиилэрдээх улууска үөрэхтээн күүскэ сайдыбытын дьиҥнээх туоһутунан бу улуустан силис-мутук тардан үөскээбит дьон наука эйгэтигэр ситиһиилэрэ буолар. Сиһили биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Улуус бэйэтин иһигэр саамай кытыы нэһилиэктэриттэн холобур Сургуулук, Туобуйа курдук ыраах сытар сирдэртэн учуонай буолбуттарын ахсаана элбэҕэ киһини сөхтөрөр. Ол курдук историческай наука доктора Никита Деевич Архипов сахалартан анал үөрэхтээх археолог учуонайдартан биир бастакылара. Бу саха гуманитарнай культуралаах тыл-өс культуратын баһылаабыт буолан, кини бэйэтэ көрөр-истэр баҕата туох хаһан даҕаны харгыстамматах норуот буолан бу олоҥхоттон наукаҕа гуманитарнай наукаҕа баһырхайда киирбитэ диэммин түмүктээн этиэхпин баҕарабын. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Сэбиэскэй Союз народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев республикаҕа бастакыннан физико-математическай класс арыйыаҕыттан элбэх ыччат наука доктордара уонна кандидаттара буолбуттара. Олортон биирдэстэрэ Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэҕириитин начальнигын наукаҕа уонна инновацияҕа солбуйааччы физическэй наука кандидата Филиппов Олег Егорович. Ити методика холобур ити туохтаабыт көмүскээбит методика систематизация и обобщение знаний диэн буоллаҕына ол үөрэтэр туохпутун физика үөрэтэр материалбытыттан хаамый тугун наадалааҕын дириҥэтэн үөрэтэр курдук уонна формулаларыгын үчүгэйдик оҕо өйдүүрүн курдук игин онно систиэмэни холобур үлэлээппит. Үөрэхтээх дьон ахсаана төһөнөн элбиир да соччонон чинчийэр үлэҕэ сыстыан баҕалаах элбиир. Үөрэххэ, билиигэ-көрүүгэ тардыһыы дьиэ кэргэнтэн, оскуолаттан, алгыстаах алаһаттан саҕаланара. Онтон күөдьүйэрэ, сэриэдийэ умайан тахсара мунааҕа суох. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Республика бырабыыталыстыбатын бөлөҕө Сунтаарга икки күн устата отчуотун түмүктээтэ. Бүтэһик отчуот Сунтаар улууһун киинигэр Сунтаарга турда. Манна чугастыы сытар нэһилиэктэр бары көхтөөхтүк кытыннылар. Салгыы биһиги корреспондеммыт Мария Кобельянова. Быйылгы отчуот кустанан тэриллэр буолбутунан хаһааҥҥытааҕар даҕаны уһуннук уонна киэҥник ыытылынна. Ону таһынан отчуот саҥа сүүрээнэ улуус хас биирдии нэһилиэктэрин көрөр-истэр, үлэлэһэр куратордар кэлэн кыттыыны ылыылара буолар. Биһиги территорията биир да социальнай объект тутуллар. Дьиэлэрбит барытыгар кэлэн кулуппут 92 сыллаах умайбыт өссө иччилики турдаҕына, аны бу былырыын Айдара ыһыл буоланна проект заказтан 600 тыһыынча тыллар бу сыппыттабыт диэн үөрэ көтөһүнэн быйыл тутуллуохтаах этэ. Ол ити приоритетный проекттан детсад уонна уопсай дьиэлэр тутуллар диэн биһиэнэ тахсан хаалла. Кардиологическай ыараханнары туһунан республика кэпсэтии барбыта хастаһын буолла. Ити дакалаакка ити туһунан биир да тыл эппэтим. Ити вообще тутуллубат буолан турар дуу, хаһан тутуллуой дуу диэн. Сылын аайы сытыытык турар ыйытыктар ахсааннара аҕыйаан иһэрэ, саламта үлэтин түмүгэ буолар. Ол эрэн быһаарылла илик хоруйдар эмиэ бааллара олох көстүүтэ буоллаҕа. Элбэх үлэ барбыт. Дьиҥинэн уонна барар даҕаны холобур чуолаан биһиги бэйэбит Хунтаарбыт иһин иҥин көрөр буоллахха быйыл бу ааспыт 15 сылга адьахайдаах элбэх үлэлэр бардылар. Киһи хараҕар биллэр көстөр курдук. Былаас норуокка бу курдук хамсааһынын чугаһырыа саарбаҕа суох. Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Республика өссө 2-4 сыллаахха саха ынаҕын иитэр икки хаһаайыстыба тэриллибит. Итинтэн биирдэстэрэ Тускул питомник сэттэ сиргэ филиаллаах. Ол курдук Горнай улууһугар Маҕарас бөһүөлэгэр бүгүҥҥү күҥҥэ сүүсчэкэ сүөһүнү иитэллэр. Хаһаайыстыба бүгүҥҥү күннээх үлэтин уонна кыһалҕатын биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова билистэ. Күн ортото күнүс 12 чаас хай-хат диэн саҥаны сатарыттарбакка, ураа муостаахтар ойбон диэки субуһаллар. Урут киирбит утаҕын ханнара охсоот күөх оту хабыалаары төттөрү далга ойор. Хойуу үүттээҕинэн биллэр саха ынаҕа Маҕарас бөһүөлэгин Чычаас учаастагар хойдуспута уонча сыл буолла. Бастаан утаа биэһинчэ бэйэлэрэ төрөөн-ууһаан икки бүк эбиллибиттэр. Саха ынаҕа тоһуттар тымныыны тулуйарынан уратылаах. Холобура, билигин таһырдьа биэһинчэ градус тымныы, ол да буоллар сүөһүлэри таһырдьа таһааран кылгастык аһаталлар. Ол да буоллар хабараан тымныыга сүөһүлэри өр туппаттар. Халлаан арыый сылыйдар, аччаабыта 3-4 чаас сылдьыа эбиттэр. Главное, үчүгэй хаачыстыбалаах от баар буоллаҕына уонна бу көрөөччүлэрбит үчүгэйдик көрөн туохтаан аһаттар туохтарыгар хаһан баҕар кыстыгы хайдах баҕар этэҥҥэ туоруллар. Соннук саха ынаҕын көрүү-истии арыый судургу, ону ааһан окко-маска барыстаах. Улахан сүөһү балтараа туонна отунан кыстыгы туоруур. Онтон үүтэ, этэргэ дылы, ыаммытынан чөчөгөй, сыата-арыыта 8 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. 13 ынах төрөөтө. Отон ньирэйдэрэ эмэллэр, онно ордугун ыыбыт. А так күҥҥүт кити хатабыт. Билигин республикаҕа 1,5 тыһыынча кэриҥэ саха сүөһүтэ баар буоллаҕына, итинтэн 500-тэн тахсата Тускул питомник сэттэ хаһаайыстыбатыгар иитиллэр. Онуоха төрүөх төннүбэтин диэн кэмиттэн кэмигэр сүөһүлэри атастаһыннараллар. Эбээн оҕус аҕалабыт, эбээн оҕус илдьэбит. Онон быйыл Өймөкөөҥҥө тиийэ оҕус атастаһыннардыбыт. Ол медицинскэй анализ түмүгүнэн олоро баймахтыылар, баймахтыы буотахтар диэмми биһи оҕустары атастаһыннараммыт. Быйылгы кыстыкка Тускул питомникка 19 мөлүйүөнтэн тахса тыырыллан турар. Итирээри бюджеттан үбүлэнэр тэрилтэ үүт субсидиятыгар тиксибэт, сууда кредит ылыаҕы табыллыбат. Эбиитин сайылыктара тэйиччи, астыыр-үөллүүр пуун чугаһынан суох. Онтон хотон, күрүө-хаһаа уруккулуу, өрө тардыаҕы үп кырыымчык. Бу хопко саҕана хотон турар. Онон иһэ гиннеттен ремонт, улахан капитальный ремонт эрэйэр. Дьиҥ иһигэр кэлин кэмҥэ биирдиилээн ыаллар саха сүөһүтүн күрүөлүүр буолан эрэллэр. Быйыл Горнайтан 23 хороҕор муостааҕы Үөһээ Бүлүү оҥхойугар иитэ ылбыттара. Муниципалитет өйдөөн, бэйэтэ хотон тутан, хобору көмөлөстө. Ити хобору итинник примеры атын улуустар хобору көрөн, үтүктэн, оннук биһиэхэ эмиэ утары көмө оҥороллоро буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Хас эмэ үйэни уордаабыт саха сүөһүтэ норуот баайа диэтэххэ сыыстарбаппыт. Онтон ол сайдыы тэтимигэр күлүктэтэн, сүтэн симэлийэн хаалбата, биллэн туран, бэйэбит илиибитигэр. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Горнай, Дьокуускай. Эльвира уонна Егор Старостиннар үс сыллаата Дьокуускайтан Таатта Чычымаҕар көһөн тахсан төрөппүттэрин өйөбүллэринэн бэйэ дьыалатын арыйан, атахтарыгар бигэтик туран эрэр уонна өссө сайдар баҕалаах урбаанньыт аатын сүгэллэр. Бу күннэргэ кинилэргэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Икки оҕолоох эдэр ыал аҕа баһылыга Егор Старостин Чычымахтан төрүттээх. Дьокуускайга төһө да дьиэлээхтэрин иһин харчыга ыктаран, дойдуларыгар тахсан төрөппүттэрэ салайар бааһынай хаһаайыстыбаларыгар киирбиттэр. 2013 сылга иччитэх турбут пекарня дьиэтин атыылаһан килиэп астыыр сыах арыммыттар. Ол күнтэн олохтоохтор Старостиннар эрэ килиэптэринэн олороллор. Тыа сиригэр үлэ суох диэн буолбатах, киһи быыс-арыт булуон сөп эбит. Үөрэхтээх киһиэхэ хаһан баҕарар үлэ көстөр, эрдэ да буоллун, хойут да буоллун. Оннуттан куоракка олорор билигин уустук, харчы наһаа баранар, ону бэйэбит билэбит. Ол курдук тыа сиригэр кэлин үлэлээн, эҥин араас граннар, субсидиялар, тэрилтэ тэринэр буллаххына программа бөҕө баар. 2014 сылга Старостиннар 1,5 мөлүйүөннээх граҥҥа тиксэн эбии анал тэрил атыылаһан аны эриллибит эт, кэтилиэт, пельмень, тефтель астаан батараллар. Бу барыта нэһилиэккэ баар икки маҕаһыыннарыгар атыыланар. Онон чахчы дьон-сэргэ абыраммыт. Дьэ от саҕаланнаҕына сайын манна олох просто кыдьыктыы сурутабыт, уочараттыыбыт. Онон эдэр дьоннор биһиэхэ тахсаннар өссө бу переработка хобуотун быйыл арыйан, сыаҕын арыйаннар биһи сүөһү ииттэрбитигэр өссө төрүөт биэрдилэр. Биһи үс Амма дьоно кинилэргэ сүөһүбүт этин туттардахпытына, онтон оҥоһуллубут эти кинилэр бу чугас сытар улууска батардахтарына, дьэ бу натуральнай бэйэбит аспытынан аһыырбыт да кэлиэхтээх. Тыа сирин талан үлэ тэриммит Старостиннар инникитин дьиэлэрин кэҥэтэн, үлэһит наймылаһан өссө сайдар, тэнийэр баҕалаахтар. Жанна Бурмистрова, Накентий Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Култуура сонунуттан ыаллыы сытар Муома Абый улуустар туруккаттан хардарыта ситимнэрин ыһыктыбаттар. Бу сырыыга Тамара Просимова аатынан сүгэр Муоматаан народнай театр коллектива спектакль кэһиилээх Абыйга тиийэн улуус бары нэһилиэктэрин кэрийэ сылдьан мастар охтубакка кэхтэллэр диэн испан тылтан тылбаастаммыт пьесанан испиктээкили туруоран көрөөччү дьүүлүгэр таһаардылар. Муомалар народнай театрдан ыспакка, ыһыктыбакка илдьэ сылдьалларыттан үөрэн, астынан олохтоохтор киэҥ сэҥээриилэрин биллэрдилэр. Испанскайтан переводтаммыт спектаклы туруордубут, мастар охтубакка кэхтэллэр диэн. Сүрдээх оттон биһи саха дьоно буоларбыт быһыытынан сахалыы оонньуурга бэйэбит дьүһүммүтүн бодобутун оонньуурга чэпчэки буола эбитэ буолуо. Онто бу улуу омуктар туохтарын толорорго сүрдээх уустук. Спорт сонуна Хаҥалас хапсаҕайа өрөспүүбүлүкэ таһымнаах турнир Покровскайга 19 төгүлүн уонна СССР РСФСР Саха АССР спордун маастара, Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ Илья Петрович Кондратьев сырдык кэриэһигэр муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар күрэхтэһии олунньу ый 6-7 күннэригэр бэрт тэрээһиннээхтик буолан ааста. Бу улахан турнирга барыта 26 команда 263 бөҕөс, ол иһигэр 52 Саха Республикатын спордун маастардара күөн көрүстүлэр. Лидердер уларыйа тураллар. Хаҥаттан хаҥа биллэн, эбиллэн иһэллэр. Особенно ити кырыйааһыннарга. Түһүлгэҕэ бөҕөстөр хара маҥнайгыттан сытыытык сылбырҕатык тустан истилэр. Барыллааһын хапсыһыыларга бэлэмнээх тустууктар утарсааччыларын түҥнэритэ көтүөлээн, кыайыы көтөллөнөн иннилэрин диэки дьулуруйан истилэр. Бэтэрээннэргэ саҥа тахсыбыт Алексей Дорожкин биир дойдулаахтарын үөртэ. Бастакыбын туһуннум 60 киилэҕэ бэтэрээннэргэ кириэстэнии буолла буолла диэххэ иһин. Уопсайынан күрэхтэһии таһыма оһуобай булла үрдүк. Эдэр ветеран буоларбынан Кэлэр күрэхтэһиилэргэ тустан көрөр былаамны. Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыыларга барыта 13 ааттаах-суоллаах бөҕөстөр суруттаран туһуннулар. Түмүккэ Чурапчытааҕы физкультурнай институт студена, Саха Республикатын спордун маастара Николай Николаев утарсааччытын Россия спордун маастарын Баир Укоев кыайан 100 000 солкуобай уу харчыны уонна бэдэр тиритин тутан соргутулаатта. Абсолютнайга былырыын кыттыбытым. Онно ойба юрист саастыҥ бастакы хотторбутум. Онтон бу иккис кыттааһыным буолла Сүрүннэгэ Бахаҥалас хапсаайыгар. Онтон быйыл оттон туох хаартым миэхэ хайыан биэрдэ буолаах көбүөрүм байанайым. Онтон оо дьаммын конечно хайыыр этим. Мин оҕор тахын ол брызгала Николай Чукуров иин олох маннык тураллар да. Ата мин ол оҕо буллам. Ханаабар анну айчамынна Мин ары инник турдум иин диэн баҕанаалаатым. Кэлэр сылга сүрбэһис төгүлүн ыытыллыахтаах Хаҥалас хапсаҕайа бүтүн Россиятааҕы маастар нуормата толоруулаах түһүлгэтин тэрийэ. Ыраахтан-чугастан ааттаах-суоллаах бөҕөстөр күөн көрсө кэлиэхтэрэ, саҥа ааттара аттаныахтара. Уйбаан Уйгуров, Александр Юрков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.